Всем привет! Сегодня я расскажу про самый первый альбом Jackson 5, который так и называется. Дайана Росс представляет Jackson 5. Он записывался примерно в конце 1969 года. На нем представлены как кавер-песни, так и проходящие песни, так и главный хит «I Want You Back». Как я уже говорил в прошлом видео, это была самая первая песня для альбома, на которую было потрачено около $10 тысяч, потому что, чтобы ее записать, потребовалось очень много дублей. Что для братьев было в новинку, это то, что им не разрешили играть на инструментах, потому что у корпорации Motown были свои классные сессионные музыканты, которые, собственно, тоже зарабатывали деньги и участвовали в производстве разных альбомов для разных артистов. Тито сначала возмущался, потому что он уже хорошо играл на гитаре, но спорить с лейблом было бесполезно, поэтому он просто пел. Что касается Майкла, то он тоже не сразу записывал все песни. Режиссеры все время подгоняли Майкла, говорили, что он должен прочувствовать все песни, которые поет. Для этого Майкл закрыл глаза и представил, что он как бы кого-то потерял из своей семьи. И выдал тот самый легендарный дубль, который мы сейчас и слышим в записи «I Want You Back». Конечно же, это не Дайана Росс открыла Jackson 5, это просто был маркетинговый ход, чтобы использовать такое громкое имя для привлечения внимания к альбому. И 16 декабря 1969 года он появился на полках магазинов. После этого у Jackson 5 все изменилось. Они стали главной молодой группой Америки, а хит «I Want You Back» взорвал все хит-парады, и Майкл Джексон стал молодой звездой Motown. Ну а сейчас я поподробнее разберу каждую песню альбома. Поехали! И песня, которая открывает альбом, называется «Zip A.D. Duda». Эта песня получила известность в песне «Юга» Уолта Диснея в 1946 году и была переделана компанией Motown специально для Jackson 5 в стиле фанка. Это достаточно простая песня в стиле детской считалочки. В ней чередуется непосредственно вот эта считалочка, которая исполняется братьями, и куплет, который поет Майкл. И звучит это все вот так. Hey, Mr. Bluebird, on my shoulder, and if that true, it actual, everything's gonna be, zip-a-dee-doo-da, zip-a-dee-dee. Вторая песня на альбоме Джексонов основывается на взаимодействии между Майклом и Джермейном. На слушателя обрушивается шквал бас-гитары, который сверху подкрепляется хором всей группы. Вот как это звучит. Nobody, no, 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 nobody. I said nobody can make the love like you do. Money in the bank don't mean nothing. Money can buy the love you bring. Your love, baby, can make a blind man see, can make the devil get right on his knees. Nobody, no, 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 nobody, I said nobody can make the love like you do. Главный хит с этого альбома «I Want You Back» изначально был написан для Gladys Knight и группы Pips. Назывался «I Want To Be Free» – «Я хочу быть свободным» и разошелся в тираже 6 миллионов копий. В этой песне все работает на Майкла, и инструментальное исполнение, и вставки его брата Джермейна. При этом при разнице в их возрасте сразу понятно, кто здесь звезда. Современная аранжировка на тот момент, ломаный ритм в стиле группы Sly and the Family Stone показывает, что аранжировщики прекрасно себя чувствуют в этом стиле. И вот как это звучит. When I had you to myself, I didn't want you around. Those pretty faces always made you stand out in the crowd. But someone picked you from the bunch. One glance was all it took. Now it's much too late for me to take a second look. Oh baby, give me one more chance to show me that I love you. Won't you please let me back in your heart? Oh darling, I was blind to let you go, baby. Now since I see you in these arms, I want you back. Следующая песня Can You Remember, написанная аранжировщиком Томом Беллом, выдержана в мелодическом стиле соул и не является чем-то примечательным. Такая проходная, милая песня альбома, которая просто влияет на количество песен. Can you remember when we were babies? We were always together when we were in kindergarten.
that you've grown, so girl, you left me all alone. You know I'll never find one to call my own. So girl, I love you. Don't you know I love you? Don't you know I love you? Следующая песня Standing in the Shadows of Love, написана изначально для группы Four Tops и для Jackson 5 специально переделанная в более мелодичную и в более медленную. На мой взгляд, здесь интересный припев. Куплет он просто стандартный, как и все соул и фанк песни, и звучит это вот так. Standing in the shadows of love, I'm getting ready for the heartache to come. You know I'm standing in the shadows of love. I'm getting ready for the heartache to come. I wanna run. Следующая песня в альбоме You've Changed, написанная Смоки Робинсоном и очень хорошо воспринятая на рынке. Песня вообще построена 90% на одном аккорде, и для меня она звучит скучно. Но, возможно, это из-за текста песни, потому что в песне поется, как одна неряшливая девчонка выросла и стала прекрасным лебедем или лебедихой. И вот как это звучит. I remember when you was a little girl, I see you never ever were curls, you were nothing but it all. Shaggy, shaggy dress, I say you never ever try, look your best. Вот он в конце, который вылез, единственный аккорд. Это, пожалуй, какое-то свежее дыхание. Больше интересного тут ничего нет. Переходим к следующей песне. Следующая песня My Sherry Amor, просто взятая у Стиви Вандера и спетая Джермейном. Майкл здесь отдыхает. My Sherry Amor, lovely as the summer day. My Sherry Amor, distant as a Milky Way. My Sherry Amor, pretty little one that I adore. You the only girl my heart leaps for. How I wish that you were mine. Следующий большой хит на этом альбоме – песня Who's Loving You, написанная Смоки Робинсоном лично для себя. И в исполнении Майкла получилось совершенно новое прочтение. Только в моментах фальцета можно догадаться, что это поет ребенок. А в остальном это исполнение принадлежит чисто взрослому человеку. Звучит вот так. When I had you, I treat you bad. Oh my dear, girl sings, left away. Don't you know I sit around with my hand hanging down, and I wonder who's loving you. Следующая песня написана специально для Марвина Гея и олицетворяет ощущение скованности цепью с его женой Энн Горди, а также с тем стилем музыки, который он исполняет и который ему не очень нравится. Эта песня вошла в десятку хитов в стиле ритм and блюз и звучит вот так. Seems like yesterday you were in my arms, in a special way you touched my heart with all your charms, but now you're gone and I find myself, baby, I'm all alone. There is no love left, 'cause I'm chained to your love and affection. And I'm chained, it's my only direction. And I'm chained to your love and affection. And I'm chained, your love, it's my only direction. Следующая песня была написана для группы Temptations и в исполнении пятерки Джексонов осталась практически без изменений. Вот как она звучит. Your love is fading, I can feel it's fading. Girl, it's fading away from me. 'Cause your touch has grown cold. If someone else control your very soul, I fool myself long as I can, but I feel the presence of another man. So when you speak my name, it's just not the same. Ooh, little girl, I'm losing you. It's in the air, it's everywhere. Ooh, little baby, I'm losing you.
Предпоследняя песня на альбоме Stand, написанная для группы Sly and the Family Stone в исполнении Jackson 5. Вот как звучит. Stand, in the end you still be you. One that done all the things you said I could do. Stand, there's a cross for you to bear. Things to go through if you're going anywhere. Everybody say, stand for the things you know are right. Ну и дальше в таком же виде. И, наконец, последняя песня на альбоме с дурацким названием Born to Love You, написанная Джо Хантером. Здесь Майкл и Джермейн делят партию пополам. И как написал в своей книге Джефф Браун, вещь, конечно, приятная, но, как говорится, не высший сорт. Girl, as you walk by, I see the side so deep inside. I knew it had to be when you smiled a little while. I knew right then and there that you were made for me. It wasn't hard to see, guess I was born to love you. Это был обзор на самый первый альбом Jackson 5. Надеюсь, он вам понравился. Может быть, вы даже захотите его послушать благодаря мне. Я буду очень рад. Не забывайте подписываться, ставить лайк и до новых встреч. Пока.